1942 чылда Тыва Арат Республиканың Чогаалчылар эвилелин тургузар дугайында доктаалы үнгенден бээр 2022 чылда 80 чыл болган. Тыва литератураның классиктери, тыва чогаалчыларның амгы салгалы, Тываның Чогаалчылар эвилели бо төөгүлүг болуушкунну тоомча чок эрте бээр эргези чок. 80 чыл болган байырлыг хемчегли демдеглээри оларның ыдыктыг хүлээлгези. Ынчангаш тыва дылга, тыва чогаалга дорт хамаарылгалыг яамыларның төлээлерин, ол ышкаш кожа хелбээ республикалардан хүндүлүг аалчыларны чалаан. Тыва чогаалчыларның ховар деп санадыр номнарын база делгеп салган. Шынап-ла, бо бистиң үевисте болза хөөрээрин, чугаалаарын номчуваан кижи чок. А ачы эткен сыын, ону болза школачы уруглар база садик назы уругларга дыка-ла таарымчалыг чогаалдар болуп турар. Бо дээрге 60-70 чылдарда парлаттынган, ол үеде болза ам чылдың дургузунда 60-70 номнарны парлаар турган. Ол 60-70, 80 номнарны чылда парлап турган бо чогаалдарны болза Юрий Шойдаковичиниң холунуң адаа чедип турган. Ол хире хөй номнарын номчааштың, редакторлааш, мынчаар берип турган. Ам ынчаар алыр болзуңарза, санын үге-дир бо, Степан Сарыг-оолдуң бо дээрге баштайгы үндүрүлгелери болур. Бо дээрге бистиң дылывыстың болгаш угаан-медээвистиң сайзыралынга бо чогаалчылар болза бодунуң үезинде ниитилелге канчаар-даа улуг рольду кылган. Шынап-ла, тыва чогаалдың алдын үүжези деп номнар делгелгезинде кандыг чогаалдарны чок дээрил. Степан Сарыг-оол, Виктор Көк-оол, Сергей Пюрбю, Салчак Тока, Олег Саган-оол, Салим Сүрүң-оол, Хөвеңмей Ойдан-оол, Леонид Чадамба болгаш өске-даа сураглыг чогаалчылар, шүлүкчүлерниң баштайгы бижээн ховар номнары Тываның Национал музейинде, эртем библиотеказында кадагалаттынып чыдар. Тыва чогаалчыларның номнарын база мында делгеп салдывыс. Бөгүнгү аалчылар, чон көрзүн дээштиң болза. Мында болза бир дугаар баштайгы чогаалчылар Салчак Калбак-Хөрекович Тока, Степан Агбанович Сарыг-оол, Байкара Хөвеңмей, Олег Саган-оол дээштиң, оон-даа өске чогаалчыларның болза баштайгы, Сергей Пюрбюнүң баштайгы чогаалдары болза мында кирип турар бо ном делгелгезинде болза. Чижелээрге, Сергей Бакизович Пюрбюнүң болза 47 чылда үндүрген ному болза, баштайгы шүлүктериниң чыындызын болза мында делгеп көргүскен бис. Оон ыңай база бир солун чүүл дээрге, «Улуг-Хем» альманах, «Улуг-Хемниң» база эң бир дугаар номери база бисте кадагалаттынып арткан, база 40 ажыг чылдарның ному болуп турар. Оон ыңай ам мында Екатерина Танованың баштайгы үндүрген номнары, Александр Даржайның база «Сылдыстыгда дүш» деп турар ному, Кызыл-Эник Кыргысович Кудажының база тыва чон дөгере билир болгай, «Улуг-Хем», «Уйгужак Улуг-Хемниң» база кара томун база мында сонуургадып салдывыс. Степан Агбанович Сарыг-оолдуң «Аңгыр-оолдуң тоожузун», оон ыңай бо делгелгеден база бичии уругларга кандыг номнар үнүп турганын моон база эки көрүп болур. «Ачы эткен сыын» деп ном база тыва чогаалчыларның чыынды ному болуп турар бичии уругларга. Оон ыңай Көк-оол, Виктор Көк-оол артизивистиң, чогаалчының болза «Самбажык» деп ному болза кирип турар. Ында болза Хайыраан Боттуң база баштайгы бижиттинген чогаалы база ында кирип турар. Тываның Чогаалчылар эвилелиниң 80 чыл болган оюн демдеглеп турары чөптүг, шын болгаш тыва дылдың улуг байырлалы. Сагыш-сеткил өнчүзүнүң эң-не кол курлавыры, тыва чоннуң дылын, амгы тыва литератураның овур-хевирин тургузуурунга эң-не кол рольду ойнаан кижилер чогаалчылар болур. Чогаалчылар эвилелиниң 80 чылын байырлап турары кончуг шын, чөптүг, улуг байырлал. Тыва дылдың, тыва чоннуң сагыш-сеткил өнчүзүнүң эң-не кол курлавыры дылын, чогаалчылар амгы литературлуг хевирин тургузуурунга, хевирлээринге эң кол рольду ойнаан кижилер ол-дур. Чарыы чугум шуут куруг черден эвес, аас чогаалындан дежилээш. Оон дараазында Төп Азияның чоннарының, моол, тибет чоннарының чечен чогаалын база билир турган тывалар, чүге дээрге эң баштайгы эртем-билиглиг улустар моолдаар турган. Моолдаар турган, оон соонда кончуг шыырак эртем-билиглиг башкылар болза, ол тибет литератураны база билир, тибет дылды база билир кижилер турган. Ол дугайында бистиң төөгүнүң материалдары херечилеп турар. А мооң соонда дараазында тыва литературага эң-не дүгүн болган чүл дээрге, баштай 47 чылда эң бир дугаар ийи дугаар школаның доозукчуларын Ленинград университединче өөредип чоруткан. Аңаа тыва дылды сураглыг эртемден Владимир Михайлович Наделяев башкылап турган. Ооң өөреникчилери шупту эң баштайгы тыва улуг эртемденнер, академик Араншин, докторлар, бир дугаар тыва профессор Шулуу-Чургал Ооржак, төөгү эртемниң доктору Монгуш Борахович, Кенин Лопсанг дээштиң. А ооң соонда оларның доозукчулары 52 чылда башкы институдун таваан салчып, аңаа тыва дыл кафедразын, баштай ана бир бөлүк орус дыл кафедралар, ооң соонда тыва дыл кафедразын ажыдып турган. Ам бо чылын ол 70 чылын база демдеглээр филология факультеди. Аңаа бир дугаар башкылап келген башкы Кулар Хынажыкович Чоргу, ол боду база чогаалчы, улуг чогаалчы чораан. Ооң дараазында оларның кижизиткени тыва дыл башкыларындан кончуг дээн чогаалчылар үнген. Эң-не хөйү ол. Оондан эгелээштиң, 60 чылдардан эгелээш тыва литература дыка сайзырап, оон ыңай тыва дылдың литературлуг хевири ол чогаалчыларның ачызында, чогаалчылар-биле кады журналистерниң ачызында ол тыва дыл бодунуң сайзыралында эң дээди хевиринге четкен. Ынчаарга ол сайзырал бир эвес дылдың амыдыралынга болза дыка кыска үеде дыка дүрген шапкын хөгжээн. Ооң херечизи ам бо тыва литератураның, ол тыва чогаалчыларның бижээн номнары. Ынчаарга ам тыва чогаалчыларның бижээн номнары арбын болгаш ханы уткалыг, янзы-бүрү темаларга бижиттинген деп чүүл. Чүгле чаңгыс бистиң Тывада эвес, ол чогаал сайгарып турар чогаалчылар, эртемденнерниң шуптузу билир. Оон аңгыда дыл эртемденнери безин силерниң дылыңар сайгарарда алыр үндезин дөзүңер кончуг бай-байлак-тыр деп чугаалаар. Чүге дээрге ол тыва литература ол хире хөй санныг. Тываның чогаалчыларының съездизи, байырлалдары, хуралдары дээрге бир дугаарында-ла эң-не улуг удуртукчуларывыс болза бир дугаар шаңдайга олурупкаштың кээр турган, ол дээрге Дондуроо Кукунаевич Ооржак, Григорий Чоодуевич Ширшин, Чимит-Доржу Байырович Ондар база чогаалчыларның чогаалдарын номчуур талазы-биле бо аданым хоочун даргаларывыс боттары база бижиир дыл-домаа база чараш, оларның делегейже көрүжү делгем, ынчангаштың чогаалчыларның хуралдарын канчаар-даа аажок деткиир турган. Чогаалчыларга эң-не ол кончуг ужур-уткалыг хуралдарже база чогаалчыларны чалаар турган дийин. Чүге дээрге чогаалчылардан олар арга-сүмени алыр турган. Чогаалчылар дээрге чоннуң кижилери-дир, чоннуң өнчүзү-дүр чогаал дээрге. Ынчангаштың ону база кыдыра көөр болза, кончуг улуг чазый деп бодаар мен. Тываның Чогаалчылар эвилелиниң 80 чыл болган байырлалының кол сорулгазы чогаал делегейинче чаа кирип турар, чаа эгелеп чоруур чогаалчыларга дузалажыры болур. Бо байырлыг хемчегге кожууннарда чогаадыкчы каттыжыышкыннарның кежигүннери база күзелдии-биле идепкейлиг киришкен. Ам бо үеде кандыг-даа ат-алдарлыг чогаалчының баштайгы базымнары чогаадыкчы каттыжыышкыннардан эгелээн болур. Аңаа келгеш, делегей литературазындан, ооң иштинде тыва литератураның эге билиглерин өөренип билип алыр. Чогаадыкчы каттыжыышкыннарның бичии аныяк, чаа эгелеп турар авторларга, чогаал делегейинде бир дугаар базым кылып турар авторларга салдары улуг деп чүүлдү мен бодум база ынчаандыр көрген мен. Чүге дээрге көңгүс бичии 17 харлыг уруг тургаштың, маа өөренип чедип келгеш, Кызылга Светлана Владимировна Козлованың «Тувинская правда» солуннуң редакциязынга среда санында кежээниң 6 шакта удуртуп турган, шак-ла ындыг каттыжыышкын турган, «Исток» деп аттыг. Аңаа үргүлчү барып тургаш, чыл-чылы-биле барып тургаштың, улуг чогаалчыларны кижи аңаа көөр. Улуг чогаалчыларның арга-сүмезин суг-ла кижи аңаа алыр аан. Улуг чогаалчылар кижиниң холун эдип бээр аан. Саяна, сен ынчаан биживес ужурлуг сен, бо дээрге мону кижи бүрүзү бижип турар, а сен дээрге кижи бүрүзүн өттүнмейн, сен бодуңнуң үнүңнү, бодуңнуң аялгаңны тып ал даан, Саяна, дээштиң. Шак-ла ынчаандыр айтып берип, өөредип турарга, оон кижини мактаарга, кижи хей-аът кирер, шүгүмчүлээрге, кижи өөренир. Ам кижини кайы хамаанчок че, ам чоор, ону биживес-тир деп бодап турар кылдыр ынчаан шүгүмчүлевес, бичии ынчаандыр камнай аарак шүгүмчүлээр. Ынчаан кылба даан дээш. Оон мен ол үени дыка чылыг-чырык сактыышкыннар кылдыр сактып артып каан мен. Ынчангаш бөгүн бо бисте мында келген эш-өөрүвүске база боттарының чогаадыкчы каттыжыышкыннарында шак-ла ындыг улуг чогаалчылар-биле кады ажылдаары, ол ажыл уламчылап турар. Ол оон чараш аныяк ындыг оолдар, уруглар үнүп турар, чараш үннүг, тускай үннүг, ыяңгылыг үннүг, бистиң тыва чогаалывысты, уран чогаалывысты байыдып турар деп чүүлдү бөгүн номчукчулар эскерип көрүп турар. Сөөлгү чылдарда шүлүк чогаалынга салым-чаяанныг кижилерниң саны көвүдеп, чоннуң сагыш-сеткил культуразы байлакшап турары өөрүнчүг. Ынчалза-даа оларның бижээн шүлүктериниң шынарынче кичээнгейни угландырары эргежок чугула апарган. Бо болза «Аныяк чогаалчыларга дуза 2» деп ном. Бо номнуң онзагай талазы чүл дээрге, 1939 чылда, 39 чылда Адыг-Түлүш Бакыстай оглу Пүрбүнүң эң-не баштайгы теоретиктиг билиглерин тайылбырлап бижээни «Аныяк чогаалчыларга дуза» деп номунуң чаңгызы болуп турар. Бо номну чүге мындыг аттыг болгаштың, база мындыг хевирлиг кылдыр үндүрүп турарывыс дээрге, бир дугаарында, бистиң республикада тыва чон салым-чаяанныг улус болгаш, шүлүк чогаалга сонуургалдыг, шүлүк чогаал бижиир кижилер база көвүдээн. Ол ам дыка эки бооп турар, кижилерниң сагыш-сеткил талазы-биле бай болган тудум, ол ам делгем, демги делгем көрүштү илередип турар боор аан. Ооң-биле чергелештир үнүп турар шүлүктерниң шынарынче көөрү чугула апарган аан. Ам бо номда, Сергей Бакысаевичиниң номунда аныяк чогаалчыларга дуза кандыг бооп турганын 39 чылда бижээн болза, бо номнуң иштинде болза Василий Сабырович Салчактың «Тываның чогаалчылар эвилелиниң чылынга» деп мындыг эге улуг статья чүүлү-биле эгелээн. Мында болза Сергей Бакысаевич Пүрбүнүң шүлүк дугайында, Антон Каваевич Калзанның проза дугайында, шии дугайында боттарының бодалдарын илередип каан. Оон ыңай Эдуард Байырович Мижиттиң «Шаам-биле барым-чогум үлештим» деп дыка солун мындыг эге бар. Ол эгеде болза шүлүктү канчаар овур-хевирже киирерил, шүлүк кажан шүлүк апаарыл деп мындыг айтырыгны көдүрүп каан мындыг статья база бар болуп турар. Оон ыңай мында билдингир шүлүкчү, сураглыг тыва чогаал башкызы Меңги Нагаан-оолович Ооржактың «Тыва шүлүк чогаалында аяннажылга» деп мындыг солун эге бар. Ол чүүлде болза шүлүктүң эге аяннажылгазы, иштики аяннажылгазы, төнчү аяннажылгазы кандыг болурул деп чүүлдү угаап билип алгаштың, чараш шүлүктерден бижип көрүңер дээн, бижип көрүңерем деп мындыг йөрээл салган ном болуп турар бо ном. Тыва чоннуң аас чогаалы тоолдар, тывызыктар, үлегер домактар, дүрген чугаалар, кожамыктарга, ооң чаңчылдарынга даянгаш сайзырап келген тыва литература 80 чылдар дургузунда хөгжүлдени-даа, нарын берге оруктарын-даа эрткен. Бо хүннерде база хөгжүлдеже кирип кээрине чамдык чогаалчылар бүзүрелдиг. Бистер ам Аржаан Ооржакты, мажалык чогаадыкчы, чечен чогаал каттыжыышкынының дыка ындыг тускай үннүг, быжа берген, четчи берген ындыг шүлүкчү кылдыр ынчаандыр үнелеп көрүп турар бис. Ооң соонда мында дыка эки, дыка онза бижиир оолдар бар. Юрий Тоңуол, Юрий Куулар, ооң соонда Вадим Чаккайның шүлүктери эмин эрттир чараш болгаштың, бедик көдүрлүүшкүннүг, кижиниң ындыг сагыш-сеткилин хөлзедиптер шүлүктерни бижип турар. Аныяктар дыка хөй, ол дыка эки чүүл-дүр. Чүге дээрге тыва чогаалга, уран чогаалга кезек када мындыг үелер турупкан. Ном, ооң мурнунда совет үеде ном үндүрүлгезинге-даа мындыг бергедээшкиннер турбайн турган, улустуң номнарын үндүрүп турган, күрүне деткип турган үеде хенертен бо рынок үези чедип келген соонда чогаалчылар чүгле бодунуң акшазы-биле ном үндүрер аргалыг апаарга, кезек када ол берге байдал турупкан турган. Ам байдал ынчалдыр экижий берген, шупту улустарның номнарын үндүрүп турар апарган деп мындыг байдал турбайн-даа турар болза, дөмей-ле улустар боттарының аргазын тып, шак-ла мынчалдыр амыдырап чурттап турар болгаштың, чогаал база катап бодунуң ол ооң мурнунда туруп турган туружун ээлеп эгелээр ийин, кижиниң сагыш-сеткилинден. Ооң мурнунда берге үелерде болза кижи ном садып аар бе азы чем садып аар бе бажыңга дээштиң мындыг айтырыг тургустунуп турган болза, кижи ам мындыг чүве чок. Мен бодаарымга, бир эвес күзелдиг кижи болза-ла, ол кижи номну чүгле садып аар эвес, боду чогаадып база болур, талантылыг болза, шүлүк бижиир. Ооң мурнунда ышкаш үе черле келбес боор деп бодаар-дыр мен. Мен бодап турарымга, амгы үеде тыва чогаал хөгжүлдениң оруунда турар. Ийе, харын ам биеэги ышкаш эңдерик хөй кижилер, чогаалчылар кежигүнү эвес-даа болза, дөмей-ле дем ол ылаңгыя кожууннарда чогаал каттыжыышкыннары катап база өзүп-көвүдеп, ортан хөй санныг чаа авторлар база көжүп кээп турар. Хоочун чогаалчылар база боттарының туружун салбайн, эки ажылдап турар. Ынчангаштың ам мына шынар талазы-биле ап көөр болза, шыырак чогаалчылар бисте эвээш эвес. Ынчангаштың ам бистиң келир үевис дөмей-ле эки боор деп чүүлге бүзүрээр-дир мен. «Шивегейни шоодайга чажырбас» деп үлегер домактың бадыткалы Тываның Чогаалчылар эвилелиниң 80 чылдаан байырлалынга берге айтырыгларга база доктаар ужурга таварышкан. Сөөлгү үеде чогаалчыларның номнарын садып-саарып, ном рыногун тургузуп алырынга тыва дылдыг үндезин чурттакчыларның эвээш болуп турары, ооң-биле чергелештир тыва чоннуң бодунуң-на төрээн дылын уттуп бар чыдары чажыт эвес деп, Тываның улустуң чогаалчызы Николай Куулар хараадал-биле чугаалады. Харын ам чогаалчыларның бир бергедеп турар чүүлү болза, үндүрген номнары дээштиң гонорар деп төлевир амгы үеде чок болуп турар-дыр ийин. Ном үндүрер черде ону төлеп берип шыдавас. Оон ол база ам боду база бир дыка берге байдалда турар чер-дир. Ынчангаш ам ынчалза-даа ол байдал чүгле бисте эвес-ле болгай. Бүгү Россияда ам берге байдал чоруп турар. Чүгле харын ам ол шыырак республикаларда, төпте харын ам ол чижээлээрге детективтер бижиир улустар харын ам акшаны хөйүн ажылдап ап шыдаар. Ам бисте эң берге чүүл чүл дээр болза, тыва дылда номчуп турар чон саны эвээш чүве-дир ийин. Ынчангаштың бо ном рыногу деп чүүлдү тургузуп аары борта болдунмас болуп турар. Садып алыкчылар эвээш. А херек кырында ап көөр болза, Тывага чон оода-ла элээн каш миллион кижи турган болза, ынчан ам ном рыногун тургузуп ап болур. Ынчангаш ам ол бир берге айтырыг ол-дур. Ийи дугаар берге айтырыг харын ам тыва чоннуң арай дылын чоорту чидирип бар чыдары-дыр ийин. Мен бодаарымга, номчукчулар улам эвээжеп турар ышкаш. Ам бо аныяктар тыва дылда барык-ла номчувас-тыр. Ону ам чажырган-даа херээ чок. Ынчангаш ам бо ийи берге айтырыг бо-дур ам бисте херек кырында. «Чоннуң караа көскү» деп тыва үлегер домак бар. А орус чоннуң «Кыдыындан көскү» деп үлегер чугаазы бар. Ылаңгыя ырак черден келген хүндүлүг аалчы, Россия Федерациязының культуразының алдарлыг ажылдакчызы, Алтай Республиканың улустуң чогаалчызы Брондой Бедюровтуң көрген-билген барымдааларынга канчап бүзүревес боор. Брондой Янкович Индирже сөс ап, байыр чедирер мурнуу чарыында «Тува 24» телеканалдың корреспондентизиниң айтырыгларынга харыылап, бодунуң бодалдары-биле үлешти. Союза писателей Тувы. Тыва литература болгаш тыва чогаалчыларны студент чылдарымда-ла эки билир мен. Ол ышкаш амгы үеде бистиң аравыста чок сураглыг чогаалчылар-биле амы-хууда таныжар чораан мен. Ам олар тыва чогаалдың классиктери болгай. Кезек када алтай болгаш тыва чогаалчыларының аразында найыралчы харылзаалар үзүктели берген турган чүве. Амгы үеде ийи кожа республиканың чогаалчыларының аразында харылзааларны катап тургузары эргежок чугула. Черле ынчаш Россияда национал республикалар Алтай, Тыва, Хакас, Калмык болгаш Саха-Якут республикаларының аразында чогаалчылар эвилелдери-биле сырый харылзааларны күштелдирери негеттинип келген. Чүге дизе бурунгу ёзу-чаңчылдарывыс, культуравыс, бурунгаар депшилге-сайзыралывыс болгаш делегейже көрүжүвүс база дөмейлешкек, чаңгыс аай чоннар-дыр бис. Тываның чогаалчылар эвилели бүгү Россияның чогаалчылары-биле бир дөмей берге айтырыгларга таваржып турарын эки билир бис. Совет Эвилели буурап дүшкен соонда, 1991 чылдан эгелээш, чогаалчылар эвилелдери саң-хөө, экономика талазы-биле арга-шинээн чидирген. Бистиң ном үндүрер черлеривис, журналдарывыс биске хамаарылга чок өске орук-биле чорупкан. Ооң кадында чогаалчыларның кадыкшылын быжыглап, дыштанып алыр санаторий-курорттарывыс база чидирген бис. Ол хамаан чок, чурттуң төвү Москвада чогаалчылар эвилелиниң удуртулгазы-биле, ол ышкаш өске республикаларда янзы-бүрү чоннарның төлээлери чогаалчылар-биле харылзажыр көвүрүг болур дыка хөй организацияларывыс буурап дүшкен. Ооң түңнели чаңгыс чижекти маңаа киирип көрейн. Бо эрткен Эрткен 30 чылдарның дургузунда национал литературадан орус дылче, ооң-биле чергелештир орус дылдан национал дылдарже чаңгыс-даа очулга кылдынмаан. Чогаалчылар чүгле боттарының амы-хууда шимченгир, тывынгыр чоруунуң ачызында очулга кылдыртып ап турганы чугаажок. База бир көскү чижек. 10 ажыг чыл бурунгаар Тывага бир дугаар чедип келиримге, Чогаалчылар эвилели чаңгыс бичии өрээлге сыңып олурганын эки сактыр мен. Ооң соонда 2014 чылда Россияның Чогаалчылар эвилелиниң удуртукчуларының бирээзи, Тываның Чогаалчылар эвилелиниң куратору эрге байдалдыг аалдап кээримге, база-ла ол бичии өрээлде хевээр болду. Бо чидиг айтырыгны Тываның Россияның хүрээлеңинче киргенден бээр 100 чыл болган юбилейин демдеглээринге эвээш эвес акша-хөреңгини үндүрүп берип турган үеде чүге шиитпирлеп болбас турганыл? Мындыг нарын байдал чүгле Тывада эвес, Бурят, Хакас, Мордва, Удмурт болгаш Чуваш республикаларда деп болур. Бо чүнү херечилеп турарыл дээрге, чогаадыкчы эвилелдерниң ажылын тус черниң эрге-чагырга органнары тоомчуга албас болуп турар. А Татарстан, Башкирия, Саха-Якутия болгаш Чечен республикаларда байдал моон дээре, чүге дизе муниципалдыг эрге-чагырга органнарының төлээлери чогаадыкчы эвилелдерже онза кичээнгейни угландырып, уран сөстүң күчү-күжүн үнелеп билир болган ол. Ынчангаш амгы үеде бо бүгү айтырыгларны чедир шиитпирлеп, ону катап эгидериниң дугайында чугаа чоруп турар. Алдай чогаалчының бодалынга Тываның улустуң чогаалчызы Шаңгыр-оол Суван болгаш Тыва Республиканың Чогаалчылар эвилелиниң даргазы Саяна Ондур база катчып, кандыг-даа хемчеглерни эрттирип, чүнү-даа кылып болурун бадыткап турар. Тываның Чогаалчылар эвилелиниң 80 чыл оюнга чаладып келген алдай чогаалчы Бедүүрапкан Тываның чогаалчыларының олурар оран-савазы чок-тур деп чугаалаанын мен дыңнадым. Ынчаарга ооң ол бодалы шын деп бодап тур мен, чүге дээрге Тываның Чогаалчылар эвилелиниң ылап-ла бөгүн орар оран-савазы чок болдур ийин. Тыва чогаал болза ам Тываның эң-не культурлуг өзүлдезинге улуг черни ээлеп келген, амга чедир ээлеп турар. Ынчангаштың ажыглап чугаалаар болза, бөгүн болза Тываның Чогаалчылар эвилели эрге-чагырга талазындан шоолуг-ла деткимче чок арткан. Ам чижээлээрге, бо солун-сеткүүл ажылдарында болза ам «Күрүне чагы» деп ындыг билиишкин тыптып келген-дир. Ол харын хоочун журналист, меңээ ол арай ындыг билдинмес херек-даа болза ам, бир эвес чогаалга алыр болза, ылап-ла харын күрүнениң талазындан чогаалчыларга ындыг күрүне чагы хевирлиг чүве турар болза эки-дир ийин. Чижээлээрге, бо мындыг улуг байырлалдар бар-дыр аан. Россияга Тываның каттышканының 100 чылын демдеглеп эрттирдивис. Оон соонда Тыва Арат Республиканың 100 чылын демдеглеп эрттирдивис. Мындыг улуг болуушкуннарга хамаарыштыр суг болза ам чогаалчыларга конкурс чарлаар, кым бо темага эң эки чогаал бижип бээрин кээрге, конкурстарын суг эрттирер ужурлуг. Ынчангаштың ам Бедүүрапканның ол чугаазы, мен бодаарымга, шын, бөгүн бистиң олурар оран-сава. А мында болза Чогаалчылар эвилелиниң даргазы турган Чылгычы Чимит-Доржуевич бо айтырыгны көдүрүп турган. Ийе, Чылгычы Чимит-Доржуевич меңээ чугаалап турган чүве, бо чогаалчылар чурттап турар бажың бар, бо Красноармейская кудузунда, бо Өрт чериниң битии талазында бажың. Ол бажыңга Чазак меңээ өрээлдер чөпшээреп тур, аңаа бис музей тургузар бис, бистиң чылгы черивис бар деп меңээ чугаалап турган кижи. Ам ол ажылды чорудуп тур мен, черле чоорту болу бээр боор деп ынчап чугаалап тур. Ынчангаш ажылды чугаалаарга, бисте ам оран-сава тып бээри дыка берге, ындыг айтырыг апарган чүве-дир. Тыва Республиканың Чогаалчылар эвилелиниң амдыызында олурар оран-савазы чок болуп турар. Черле ниитизи-биле бистиң черле 80 чыл иштинде туруп келген Чогаалчылар эвилели. Совет үеде чүгле ындыг доктаамал олурар, мен ам билирим болза, МИАЛИ-ге олуруп турган черинге база барып, аңаа кижи чогаалчылар-биле ужуражып чоруп турган болзувусса, ынчан бир өрээлдиг турган чүве. Ооң соонда ном үндүрер черде «Улуг-Хемниң сеткүүлү» журналдың редакциязынга чыглып, аңаа байырлалдар-даа үезинде бичии-бачыы ындыг хурал-харал, суглаа, оргкомитет бир ажыл кыла бергенде-даа чугаалажып чыглып турган бис. Сөөлгү чылдарда кандыг-даа оран-сава чок апарган турганывысты бистер эки сактыр бис. Ам-даа байдал уламчылап турар чадавас, чүге дээрге чогум Саликмаа Салиговнаның олуруп турар чери бар деп билир мен, ном үндүрер черде ындыг өрээлде олуруп турар улустар чорду. А бистиң февраль айда сүрүткеттинген Тыва Республиканың Чогаалчылар эвилели деп аныяк эвилел амдыызында оран-савазы чок, ол ам база берге байдалдарның бирээзи болуп турар. Ажылдаар күзеливис улуг, чүнү-даа кылырынга белен бис, планнарывыс хөй, төлевилелдерни бижип турар бис, боттандырып эгелей берген бис. Ам чыглыр черивис чок, оран-сававыс чок. Чазак-чагырга черле бистерже ээ көрүп, чогаалчыларны чоп болза бир ындыг аныяктар ортузу-даа бар-ла-дыр, аңаа чок болза бир библиотека-даа болза, болза, чүге болбас деп. Чогаалчы кижиниң, шүлүкчү кижиниң хей-аът көдүрер сөстери чонга херек болуп турар үеде база үнелеп көөр болза эки дийин. Мен дезип бодаар-ла-дыр мен. Чедиишкиннер-биле чергелештир чедир кылыр ужурлуг ажылдар эвээш эвес дээрзин хүн бүрүнде амыдыралывыс бадыткап турар. Чогаалчылар эвилелиниң кежигүннери немежип, аныяк авторлар эки шынарлыг шүлүктерни, чогаалдарны бижип, сагыш-сеткиливис байлакшып чорза-даа, оларның ажылдаарынга таарымчалыг байдалдарны тургузарын үе-шаг негеп келген. Мерген Ондар, Шолбан Монгуш, Буян Монгуш, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».